Ysbryd ddisgyn mor rymus ar yr eglwys fore, a gweithredu mor bwerus y mywydau'r apostolion, eto mae cyfnodau yn hanes yr eglwys Gristnogol lle mae'n anodd iawn gweld neu theimlo yr ysbryd ar waith. A mae'r un peth yn wir yn ein mywydau ninnau fel unigolion. Ac felly gweddia H.D. Jacob Abergwaun yn yr emyn nesaf am ail eneiniad, am ail brofi'r tân a'r gwynt sy'n siglo a'n bywhau ar y dôn Fflint.